Engedjétek meg nyugodtan. Nagyon-nagyon kellemes meglepetésben van még. Itt most egyetértem azzal a jobb oldalon álló úriemberrel, aki van ma velünk, hogy volt egy alkalma tanúsítvány a cserkészet körében. És azt válaszolta, hogy talán egyszer egy Európa tanítás volt, akkor csak egy kicsit elkapta valószínűleg a helyzet, csak a igen, megtisztelő számunkra, hogy bemutassam nektek városunk polgármesterulat, a vidéki polgármesterulat. Őt, aki ha nem is akar mindig alkalom arra, hogy vele személyesen találkozzunk, mindig támogatja a szerképzeket és a szerkép rendezvényeket, a szerkép megmozdulásokat, és igen, öröm személyesen számomra, hogy ma megtisztelő. Egy nagy három tapsolat tudjuk. Szeretnénk a mindenkinek javaslani nyugtatszónak, hogy a készítőnkről a közösségek területésről. Inițiativa voastră, cred că este adreaptă și acceptată la adevărata evaluare, așa de a vă forma pentru viață și pentru a aprecia atât valorile umane cât și cele culturale, dar și ale naturii. Știu că ați avut mai multe secțiuni, eu sunt pentru prima dată în fața voastră, ca să spun așa, toate că de mai mulți ani v-ați întâlnit la Viena. Cred că și cei care ați fost în etape în municipiul nostru au văzut transformările acestui oraș și el crește așa cum crește mulți dintre voi. Este la fel de frumos ca și voi. Poate nici trebuie dată pentru activități și vă doresc, dacă la început vă spuneam și de răspunsuri, vă doresc un bun casă și unele întâlniri și la anul la fel.